Assalamu alaikum. Aijja dinor sorbocéc hóbor óiye dé, Amerika Iran zibá niki zuddó gorér, ibár modé sórasóri Cina yó zuk dit fare. Karon kiyá héen hoódde óile onorá fúinnon, 39 din foijjonto zuddór moiddé Irane zibá niki Hormuz furnali bondó goijjé, tóile híbare Amerikaye honó mote kúli no fare. Tarfore zaiyóre tará 12 din foijjonto tará, zibá niki 15 dinolla buliyóre larái cukti goríbolla buliyóre zibá hotá tará hoil Pakistanor moiddé, tará híbar moiddé kamiyab no óiyo. Híyar baade zaiyóre tará Irane Amerikaye abar pabondir uore pabondi lagaiyé, bondór uore bondó. Mani Irane, Iranor dase zibá niki bondó gorí diyé Hormuz furnali, híbar moiddé abar Amerikaye bondó gorí diyé, pabondi lagaiyé. Tóile ehón Caina, Racia, Pakistan, tará to endú tel ókkol loi za. Zibá niki Caina asé, Cainar laif lain óiye dé dua Iran. Iranottú 90% tel tará loi zaiyóre decór modé ki gorédde tará, mani jan baser ar ki. Tóile hílla hoódde óile, tóile ehón tará zettó Cinaye de asé Iranottú tel ókkol loi zaibó, hétunor modé ki Amerikaye bondó gorí faribó? Zodi tattú hílla cáhos táke de óile, bondó gorédde óile, sórasóri Caina zasé Iranor zuddór moiddé zuk dit fare buliyóre kessú kessú híndilla bicécoggo ókkole, híndilla kessú kessú midiya ókkole báfa sinta gorér. Tóile tará zodi tel loi zadde óile, tóile Cinar telor zodi tará bondó gorí didde óile, tóile Cinar 90% tel entú zar. Tóile Cina zodi basi no faredde óile, tóile Cinaye ki ar saibó? Tóile yiánolla buliyóre Amerikar uggúa profesor te hoódde e jiníc yián, hoódde Cinat, Iranottú aró hoódde Amerikalla buli hóti bicí óibo, héen hoitó sar. Kiyá? Amerika hoódde tel hoódde ziín niki Yuruf ókkol asé, Yuruf hoódde tará tel loi za de, fosíma mulkottú, Middle East ottú tel loi za. Tóile tel híba zodi tará eçé aní no faredde óile decór bútore cóngkot ói zaiboi, tarfore de asé tará haz-kormo, tarár gari gura sola, sompurno bondó ói zaiboi. Tóile telor cóngkot foredde óile manúic obáb ói zaiboi, obáb ódde óile manúic decór bútore házsani ói zaiboi. Tóile ar maincé bordac no goríbo. Tétolla buliyóre decór hai unnoti, decór de asé híndilla economic, híndilla de asé stock market ókkol dóci foribó, homi, durbol ói zaiboi. Tóile étolla buliyóre profesor ite hoódde bol debalot maille zendilla niki uzan aiyé, hoódde oboród ibá, sanction ibá hoódde Amerikalla buliyóre hoódde uzan aibó, hoódde Amerikalla buli hóti bicí óibo, héen hoiyóre te hoódde. Tóile ehón Pakistan, Iran, Caina, itará zodi tel loi zai no faredde óile, telor uore zodi pabondi lagadde óile, tel zodi bondó gorí didde óile loi za, tóile Iran, Racia, Caina, Pakistan itará bordac no goríbo. Hoito fare Cina de asé sórasóri e zuddó ibár modé zuk dit fare. Héyanolla buliyóre bicécoggo ókkole báfa sinta gorér. Tóile Saudi Arobe hoódde Amerikare hoódde tor de asé zibá niki tui pabondi lagor, e pabondi lagaibá bondó gor. Kiyá héen hoódde óile ehón Hormuz furnalittú de añára tel bair gorí no farir, zibá niki Babul Mandob, Red Sea asé, Lohito Sagor, híbattú Saudi Arobe kessú tel bair gorí. Tóile ibá tel zodi bair gorí no faredde óile, tóile entú zodi bair gorí no faredde óile boro cómosya ói zaiboi, ar Yurufolla buli boro cóngkot ói zaiboi aró. Tóile ehón zibá niki eçe Huti bahaní asé, Yomonor modé Huti bahaní yó de asé, Red Sea zibá asé, Babul Mandob, híbare bondó gorí dibar sombabona asé. Tóile entú zodi tará Amerikaye zodi ibár modé pabondi lagai didde óile, tel bair gorí no faredde óile, hoódde Hutiye de asé, hoódde Red Sea bondó gorí dibo. Red Sea bondó gorí didde óile hoódde añárattú zibá túra-múra tel bair ór híba ekebare bondó ói zaiboi. Hoódde añára de asé ki nam óile tel besa kina, Saudi Arob hoódde añárattú tel besa kina, ziín niki bebsa asé, iín añárattú ekdom bondó ói zaiboi. Te hétolla hoódde tor oboród tui bondó gor. Tui zodi mani Middle East or zodi laf zodi saitó sódde óile, tui de asé mani Red Sea zibá asé, híbar de asé pabondire tuli féla. Eén gorí de asé Saudi Arob saf der de asé Middle East e. Tóile goto hailla onoráre ekkán hotá hoilam, zibá niki Binte Jobol buli hoiyóre ekkán zaga asé Lebanonor moiddé, híyanor moiddé goto hailla Israilor fouse toón híyanore tará de asé dohól gorí félai, sairó gíra gúra goijjíl. Tóile héçe tará Hizbullah yó ar de asé Netanyahu kakkúr de asé, ziín niki fous asé, tará yó de asé héndilla mani zuddó ókkol gorér. Tóile aijja neta kakkur zibá niki uggúa mani general, te uggúa de asé tarár éçe zuddó goittó giyé de héçe uggúa boro uggúa general, tar de asé ki nam óile aijja céc gorí diyé, mani Hizbullah group e. Tóile ehón tará héçe de asé bála songórco solér. Tóile agamite ki óibo, híyan de asé añára buzí no farir. Hoito fare de asé, zibá niki Turki asé. Turki hoódde añárar ziín niki Lebanon ar Iran, iín óilde añárar bái. Tóile tarár dase rokto ziín koron gorér, iín añáráttu bók goríyum añára, iín añáráttu, tará hoctho fadde, iín añára hoctho fair. Dase iín hoódda asé. Tóile híyan tará Turki zudi lamedde óile Siriyar moiddome, Siriyat tákiyóre tará dase Israil loiyóre dase tará kessú ki óit fare, forborti zaiyóre tará mukámuki óit fare. Endilla ekkán obosta dahá zar. Tóile ehón Donald Trump, zibá niki Yuruf asé, Yurufottú dase honó ekkán giya no far, modot no far, ar dase héndilla NATO ókkolottu modot no far, tóile te ehón single, tóile te dase bibinno dec loiyóre kélaito sar. Tará dase zibá niki British asé, Britishoré dhaikké, Fransoré dhaikké, ar Yuruforé dhaker, tará honíkka no aiyér, tar bondú ókkol. Tóile ehón te eká, eká dase te zuddó goittó sar. Tóile ehón te ziyán niki giya tará boithók boiccíl, cukti boiccíl, ibá báñgi zonor fore, abbar dase Middle East or mazé tar dase kargo zaház ókkol, héndilla malfottor loiyóre, héndilla zuddó soronzam loiyóre, dase tará abbar dase cókti zugar hoódde, midiya motabek, hóbor motabek zana zar. Tóile agami dahá zaibo, ehón Cinare ki ruki fare, Cinar tel, Raciya, Pakistan itarar tel ki ruki fare ki na no fare. Tóile añára saiyum, onora zudi notun notun illa hóbor ókkol faibolla soódde óile sóiyi hóbor, onora JBR 21 TV r uzu suk rakón, ar onora subscribe gorí óre fac tákon. Ar añí etodin foijjonto añár face, añí sorasori video loiyóre dase no accílam, añí dase etodin foijjonto record loi gorí óre dase añí video ókkol dilam onoráre, añí aijja sorasori aiccí, onora video share gorí óre oinnoke dekár suzuk gorí diban.